Mumeḥ, ihi tura, cḍeḥ. Di leɛnaya-k, amek i tebɣiḍ ad ceḍḥeɣ? Aql-i fibli almi ur zmireɣ ara ad beddeɣ si laẓ d usemmiḍ. D acu i tenniḍ, limer ad t-id-nessekcem s axxam ad yečč talqimt yid-neɣ? Syenna, ad yessedhu cwiṭ arrac. Atnan ḍaqen. Sin wagguren ayagi ur ten-tefki tewwurt ar berra. Ih, yerna lprugram n la télé yeɛya. Nebɣa cwiṭ n live a sidi. Acu tennam ay arrac? Ad t-id-awiɣ ad wen-d-yecḍeḥ? Duwar, duwar, he, he! Duwar, duwar, he, he! Duwar, duwar, he, he! Duwar, duwar, he, he! Ad yerḥem Rebbi Dda Sliman, i d-yessenṭaqen ula d lḥiwan di tezlatin-is. Wamma lukan ad teqqim teqbaylit ɣer sejt tmital-is, a wellah, ala ccḍeḥ d uɛekki ara d-ǧǧen deg-s. Wellah, nekk muggadeɣ fell-as a tamɣart. Ɣriɣ-t di lǧernan, tekker-d yiwet n terbaɛt ad d-sneṭqen u ad selḥun lḥiwan. Umerra timucuha-nni nḥekku zik ɣef yiri lkanun ad uɣalent d isura. U ad qqiment d agerruj ma yebɣa Rebbi i lǧil ad d-iteddun.